Pormal nang masikad sa aga ang palarong panlalawigan na papanginutan kan Department of Education Schools Division Office Albay. Gigibuhon ang pagbubukas sa Ginubatan Sports Complex sa Ginubatan Albay na madurar sundo sa Biyernes, Pebrero 14. Sigun kay Alvin Cruz ang Division Disaster Risk Reduction Management Coordinator kan DepEd SDO Albay. Total na 2,000 na atleta gikan sa manlain-lain na public school sa probinsya ang kabale sa aktibidad. Mantang 27 kawat naman ang pagrarlaban-labanan kan mga delegasyon. Siniguro man ni Cruz na antes pa ang pagsikad kan kompetisyon labi manan sa indang naging preparasyon nga ni masiguro ang seguridad kan mga atleta asin trayumpo kan pagtiripon. With regards po sa mga billeting venues po natin during the conduct of palarong panlalawigan, matagal na po siyang na-prepare kasi actually isa yan sa pinaka-major po natin na concern, which is to ensure po yung convenience po, especially yung safety, yung health ng mga athletes, coaches and officials. So meron po tayo sa Morms and then sa Travisya, and overnight naman po yung duty po ng ating mga assigned teams. Kabali sa mga paghahandang ini ang pagbilog nin incident management team asin pagbugtak nin 50 medical personnel araw kan mga nurse asin dentista. Ngunya na aldaw kan mag-arabutan naman ng mga delegasyon nin mga atleta na nasa kanya-kanya ng billeting centers. In times of combat sports, contact sports, we have several first aider in that area. At the same time, we request for standby ambulance in case of severe head injury that may happen. Rain or shine, tuloy-tuloy mandaan pagbubukas. May tema ang aktibidad na school sports, promoting active participation for lifelong engagement and developing learners' proficiency in chosen sports. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.